Bonjour, je suis là pour une nouvelle vidéo. Le bruit, je sais que vous allez vous demander, c'est lui dans je sais que vous ne voyez pas mieux. Donc voilà. Je vais essayer de filmer. On va laisser un peu attendre. C'est des slides, mais je ne sais même pas si je peux vérifier. Vous avez besoin de ça. C'est besoin d'un shampoing ou du gel douche. Vous mettez un petit peu. Voilà. Bon, vous pouvez prendre n'importe quelle marque. Moi j'ai pris Man. Voilà, Man. Voilà. Et ça, j'ai vraiment. Moi j'ai pris la marque Man. Voilà. C'est déjà un logo du slide. Je comprends. J'ai pris la marque Man. Wow, on dirait aussi vraiment du slime. Si vous prenez la marque Man, c'est bien. Parce que la marque Man, si vous prenez la marque Man, vous pouvez prendre un tigre. Et aussi, on dirait vraiment du slime. On dirait, si nous porte dans les mains, c'est ça. Mais non. Là. Je crois que ça a bien marché. Je vais un peu me recommander. Parce que papa il a dit ça, il contient trop de fibres. Papa il a dit ça, et regardez que c'est lui qui m'a donné l'autorisation. Et ma mère, elle m'a donné l'autorisation. C'est vrai, je veux pas que je fasse du. Voilà. On dirait vraiment du slime. Ouais, c'est vraiment du slime. Voilà. Prenez la marque Man, on dirait du slime et que c'est pas grave. Maintenant, je mets du slime, du sel fin. Faut pas mettre beaucoup, j'ai mis 2 gouttes. Voilà. Mélanger. Voilà, on dirait vraiment aussi du slime. Mais c'est pas fini. Je crois. Voilà, on dirait du slime. Prenez la marque Man, là c'est du gel douche. J'ai mis du gel douche. J'ai mis encore plus de gel. Mettez peut-être 3 gouttes. Moi je mets encore 4 gouttes. 2, 3, 4, voilà. Il ne faut pas mettre cette huile-là. Aussi, je voulais dire, pas mettre beaucoup de sel. Je sais pas. Hop. J'ai mis trop de sel. Maintenant, je mets un peu de gel douce. C'est pas que j'ai mis trop de sel. Mais il ne faut pas que je vais tout. Ça sent trop le Man. Voilà. Ok, je vais bien mélanger. Si vous ne voulez pas, je stop. Je vais mélanger. Ok. Je vais encore quelques gouttes parce que on dirait le mon slime à lâcher. On dirait les épaules esthétiques. C'est quoi, c'est mon truc? Désolée, j'ai pris mon square ici. Je sais que vous me demandez pour le bruit, mais le bruit là, c'est les tuyaux. Là, je prends. Voilà, on dirait de l'eau. Là, d'abord, on dirait de l'eau. Il faut que je remonte un peu, je crois. Ok. Je sais qu'il y en a qui n'étaient pas beaucoup, mais là, je veux très beaucoup. Voilà, je mets encore un peu.
Ok, ce slime, ouais, maintenant c'est du vrai slime. J'ai vraiment du vrai slime. Là. Ouais, c'est plus doux maintenant. C'est du vrai slime. Ah, je vais voir que je vais laver. Moi, c'est de l'eau. C'est de l'eau. Et aussi, je vais prendre ma douche aussi. Ici, je vais prendre ma douche. Il faut juste ouvrir la porte. Je suis quelque part. Il faut juste que j'ouvre la porte et voilà. Et c'est la douche. Ici, il y a une porte. Et je crois que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner. Abonnez-vous et aussi vous mettez, faites ça. Vous mettez du lait, vous mettez alors du gel douche, voilà, du gel douche, ou alors vous mettez, je sais pas moi, alors vous mettez du shampoing, après vous mettez du sel, voilà, voilà. Et moi aussi je vais augmenter, ok? Attendez, je vais augmenter le truc d'abord, je vais vers ça ici, je vais augmenter comme ça. J'ai mis trop. Voilà, c'est déjà fait. Ok, là j'avais un peu mis trop. Ben, n'hésitez pas à vous abonner sur like et n'importe quoi. Voilà. N'hésitez pas à vous abonner et mettre un grand pouce comme ça.